Halo semuanya, balik lagi di channel Ki&Ci Store. Di kesempatan kali ini akan kami persembahkan kesaksian konsumen kami yang lekas sembuh dan membaik dari keluhan yang dialaminya. Tapi sebelum lanjut ke videonya, untuk yang belum subscribe, jangan lupa untuk klik dulu tombol subscribe-nya ya. Dan jika menurut kalian video ini bermanfaat, bisa klik like dan juga share ke media sosial kalian agar bisa lebih bermanfaat bagi teman-teman kalian yang lainnya. Nah, itulah kesaksian dari konsumen kami yang telah lekas sembuh dan membaik setelah merasakan khasiat dari produk herbal kami. Dan bagi Anda yang merasakan keluhan yang sama dan ingin merasakan khasiat dari produk herbal kami, bisa langsung melakukan pemesanan sekarang juga, baik melalui SMS atau telepon ke nomor . Sekian dan terima kasih yang sudah menonton video kali ini. Dan jika menurut kalian video ini bermanfaat, bisa klik like, komen, dan juga share ke media sosial kalian agar bisa lebih bermanfaat bagi teman kalian yang lainnya.